Nuam ei maw? Makaite, worship makaite hi zongin ah, hong makaihsak a tuamtuamte nakpi takin ah lungdam nuam mahmah hi. Tun zong i ciah phial zong a kicing hi mai ei guai. Kha tha dim takin ah, hih bangin ah hong makai hi manin nakpi takin ah lungdam hang. Tuni WM nipi, 2019 WM nipi in ah hun manpha, hun kilawm hong ngahsak bek tham loin i nuntakna hute hong kawm lai hi. I biak Pasian in minthanna le pahtawina, ukzawhna khempeuh tang masa ta hen. Tua bek tham loin ah tuni hun ka ngah theih nadingin ah hun hong pia hi. Makaite tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Kicinna om het lo ding hi ta se mah leh Topa ka itna le Topa kammal khat gen hi leng zong manpha mahmah sa ka hih manin ah tuni-in ah hong ding hi zaw ka hi hi. Tua hih manin ka lungdam mahmah bek tham loin ah, hih WM nipi ci-in i pawlpi in ah WM nipi ci-in ah i koih zong pawlpi i thupitna le i thukhualna hih mun pan zong kilangkhia hi. Tua hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam bek tham loin makai masate, WM makai masate zong nakpi takin ah hong zahtak hi ing ci-in ah hih mun panin ah a masan kong gen nuam hi. Tuni-in ah kikupkhop dingin ah Lai Siangtho bang deih ka hi hiam cih leh Rom a lian 15, a neu 5na le 6na. Rom a lian 15, a neu 5na le 6na. Note in lungsim kikhatin i Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian na phatkhawm theih nadingun Pasian in thuakzawhna le thahatna hong pia henla, Jesu Khrist deihna bangin gamta in khat le khat kithutuak takin hong omsak ta hen. Khatvei hong sim lai ni. Rom a lian 15, a neu 5 le 6. Note in lungsim kikhatin i Topa Jesu Khrist Pa ahi Pasian na phatkhawm theih nadingun Pasian in thuakzawhna le thahatna hong pia henla, Jesu Khrist deihna bangin gamta in khat le khat kithutuak takin hong omsak ta hen. Tua khit ciangin ah a lian 12, a lian 12, a neu 5na le 6na. Tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna tuamtuamte zang ciat ni. Rom a lian 12, a neu 5 le 6. Tua mah bangin eite mi tampi i hih hangin pum khat i hi a, pumpi nate bangin khat le khat a kizom ciat i hi hi. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna tuamtuamte zang ciat ni. Tua khit ciangin ah dena chairman nu in hong sim ahi Paunak Lai Siangtho sungah zi hoih tampi a homte hangin nang kanin zi hoih om lo hi cih tawh tuni-in i tha i lakkhop dingin ka deih hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in WM nipi ci-in ah i genna le i sehna tungtawnin ah ei a diakdiakin ah ei Zomite in ah mete numeite tawh kisai pen gen ding ci leng tam mahmah hi. Tua bek tham loin ah kei mahmah zong numei ka hihna tawh kizui-in ngen ning ci leng numei ka hihna ka lungdamna le omin numei ka hihna ka thadahna ka hehsuahna na leng zong a om khat ka hi hi. Ahi zongin ah, tunin bang gen nuam ka hi hiam cih leh, bang hangin ei numeite, bang hangin Pasian in numei hong piangsak hiam cih tawh zong i kikup ding ka deih a. Ahi zongin ah kei nuntak mahmah mah in ah, nidang in ah numei ka hihna pen a heh mahmah ngei khat ka hi hi. Bang hang hiam cih leh na khempeuh vaipuak pen a haksa mahmah thu ahih manin, ka pilna ka siamna ten cil lo behlap ah bek tham lo in ah, hih i sa ka sangkah lai na leng ah zong kimawlna tuamtuamte ut lua ka hih manin ah, volleyball-te ut in, bawlungte suih in, Khalkha dong ah va pai kei, tua laitak na leng ah zong numei ka hihna tawh nawngkai ka sak tampi om hi. Hih leitung nate ah gen hi lehang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah pen numei pen tunin WM nupi, numei ni ahihna tawh kizui in ah, numei pen ei Zomite mahmah in zong, mate, numei pen bangci, kineu khiat, kineu muh, numei ahihna pen kineu koih mahmah in ah, kiniam koih mahmah mawk hi. Tua zah khat mah in ah, Zomi numeite pen, mate, i paunak ah zong om, mate, nidangin zong i sianun zong gen ngei hi. I paunak ah bang om hiam cih leh, numei thu le bangci, sialpi ki in kilam lo maw? Mate, aina, ki in kilam lo, a cih nopna, kei i tel dan le a gen nopna pen bang hiam cih leh, numei thu le a cih tak ciangin ah, numei khat in thu a gen hang pen bangci, man sawm ngiat lo le lai ve. Idea, numei khat in pil mahmah ta se in, siam mahmah ta se in, i hih theihna tampi tak nei ta se le man sawm lo, i mawk ai ve, i Zo ngeina paunak in. Tua in ah bang hiam cih leh, numei ka hihna uh pen hong niamsak lua, ka theih uh hanga ka theihna uh hong zatsak sawm vet lo dan ai ve ua. Idea. Ciangah numei ka hihna uh pen thusim vet lo maw, ahi hanga gen taktak ni cih leh, numei lo a le khang la kisim nei tuan sam lo. Pasal ten zong la numei lo a om thei le tuan sam lo. Idea. Numeite mah i vai tun ciang om kei le zong na nu e. Ahi pah dia. Tua hi ciangah ahi hang la i paunakte a en leuleu le hang bangci, numeite pen bangmah hoih, a hoih khat gel ta le hong thusim sawm vet lo hi mawk na hi ve ua. A tua pen tun USA khawng i tun ngiang numeite in thu nei cih kei hang zong, them mah bang veve lai. Ahi ciangah numeite pen kithusim ngiat lo hi phot maw, i ci paunak in zong mawhsak om kei, i ngeina ngiat zong hi pian mawk, ahi ciang tua si pen a bei nai lo hi mai. Ahi ciangah numeite pen thu hoih khat ngel ci mai ni, pasalte sang ka hoih, a hoih zaw ka ngel hun uh om mai dei ve. Ahi hang thusim lo ciangah tung pai thei lo, nuai kiat thei hi lai ve. Idea, ahi ciang numeite na thukim uh na le. Ahi, tua ciang a hoih zaw khat gel ta le hang amau pen numeite, tua numei kampau pen hong ci li, ahi ciang a hoih zaw khat pen mang lo ciangah amau i ngaihsutna a hoih lo zaw ten ni ziau, ahi ciangah nuai kiat hi ziau le lai ve. Tua ahi ciangah numeite i paunak limlimte in hong niamsak ngiat ahi ciangah ko numeite pen ka hangsan nop kei uh hang zong a hangsan ngam lo hi mawk ai ve ua. Ahi ciangah i paunak in mete, a numei thu ah kingamta vet lo ding hi ngiat mawk. Ahi ciang a nihna bang om lai. Numei khat le zabel khat ci ngeu lai ve, paunakte ngaihsun le. Numei khat le zabel khat guai. Buk zong a tuam ngei om mai ding ci, i zabel hi ci pen. A golte pen hi cia khawng a phai ve. Aina, a neute ciang hi cia khawng phai ve. Guai numeite, numei khat le zabel khat cih zezen liang. Khat vei ka an nek uh zong zabel khat bel vei ngel inte. Ei cia numei khat le zabel khat cih hong kingente cia numeite i man neih loh dan i paunakte in. Man nei hong sak vet lo hi maw, man nei hong i Zo paunakte in ah man nei lo mawk i ciangah a Zomite numeite pen thusim lo le lai ve. Mawhsak thei zo hi a paunakte niamsak luai mawk i ciangah. Tua ciang zabel khat hi zezen liang. Ken ngaihsun en guai hi zabel khat liang ka mat, man lo maw le ci ke. Ka nu ka pa zan khat bek a zan menna zong tam man ngel inte ci dan ka yong kei bel. Ni ciangah i nuntakna sungah mete numeite pen kiman nei lua. A ci nuam hi ngei tuni-in. I man neihna den ciang gen suk lai ding. Man gen suk lai ding, pasalte in bel hong ci thei ngiat nawn lo ding e. Ei cia numei khat, numei zabel khat le numei khat ci zezen liang ahih leh den ciang bangzah ta thupi ding ka hi uh hiam ci gen suk lai ni. Tua khit ciang i paunak ah bang om lai hiam cih leh numei hangsan akpi kihta ci lai e. Nguai. I hangsan mahmah, i it lo mahmah hang bang ci. akpi kihtang cih sa e. Tua in bang hiam cih leh numei hangsan a ci ta, numeite ngilo ta se mah leh bang a mi tungah tua ngam lo, hih ngam lo hong cihna uh i mawng ahi ve. Nai ciang numeite hangsan in i bang a picing hangsan in a i hih kei hangin a bang ci khuadawk zo lo a cihna hi geu ei. Tua ciangah ei numeite pen kihangsan lo bang ci manta le manta kei le kiom khikhe. Tua in bang hiam cih leh i ngeinate in a, i ngeina le i paunakte in a ung nel nem lua hi vawk ahi ve. I theih khat, i hih theih khat na leng zong hih ngam lo. I siam khat na leng zong siam zah hih ngam lo. Mi nong ko kha in teh, na hite khong numei pau hi lel, ta numei kam kikup hi lel hong ci kha in teh, kici in a i siamna khat, i hih theihna khat, i pilna khat pen zang khe ngam lo hi hang. Tua bek tham lo bang ci khat om lai paunak. Numei khua le sakhi khua ci geu lai. Guai, numei khua le sakhi khua. Numeite pen a taktak a ci leng maw, mihing a hong kisim lo hi ve. Gen ni ci leng. Numeite bang hang hiam ci leh numei khua ci pen numei in ka suahna uh khua nei kai ve vua. Numei in ka suahna uh pen khua hi ve. A hiang mihing a sim lo ciang a ka pasal uh tawh ka kigawm tak ciang uh a mi bang a hong kisim pian tawh a pasalte khua ciang ko numeite khua hong kici pan hi maw hi ve. Tua ciang a ngaihsun in hi leng khua nei lo ka hi uh leh ka suahna uh pen khua hi ve. Tua leh ka suahna uh khua ciang a mihing a hong piangsak, mihing a hong kisim lo in a pasal tawh kigawm ciang mihing a hong kisim pan maw ci nop huai. Idea, nupite. Kei bel khat veivei ka lung khawng so vitvit thei, hei thite pa. Bang hiam cih leh, bang hang hong kithusim lo, ei maw kai, tua kawmkal panin ah, bang gen nuam ka hi hiam cih leh. Sang ka kah lai-in ah, bang kisin ka hi hiam cih leh, feminist theology ci-in ah, subject khat in ka sin uh a. Tua mun san ah bang om zen hiam cih leh. Tua subject sungah bang om zen hiam cih leh. A pasal a sih tak ciangin a zi tawh kihui khawm hi ci mawk e. Guai, ngaihsun dih ve vua. Nidang lai-in ah numeite kinengniam lua ahih manin, numeite thu a kisim vet lo ahih manin, a pasal a sihte amah a nungta lai zong amah a pasal tawh kihui khawm hi ci zen e. Bangzah ta numeite hong kithusim loh dan. Mene, numeite bangmah hong kisim lo, guai ngaihsun le, ngan hi nga zong, sang zong, a niam zaw lai hong kikoih hi mai ve. Ganhingte tua dan kihui khawm sam lo dih ven maw? Tua ahih manin ah, hih mun santak ah hih ka subject uh in bang hong gen hiam cih leh, hih feminist theology in ah bang gen hiam cih leh, pasalte tungah diangto ding cihna hi loin, pasalte tawh liangko kikim ding cihna hi. Cihnopna, pasalte hih bang hih ding cihna zong hi tuan lo a, ka gen nopna in bang hiam cih leh, ko i hih theih, numeite hih theih ka hih leh ka hih theih san uh ngah khuan ngah kha hi leh ung cihna tawh pasalte tawh liangko kikim ding a cihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh, pawlkhat in numei le pasal a kibang sitset na leng, a nih a a pilna uh zong kibang sitset ahi hang, a siamna uhte kibang sitset ahi hang, a numei in ngah lo in ah a pasal in ngah hi. Hamphatna khat peuhpeuh a tuak kha zong tampi tak om ni. Malaysia ah i om lai bek tham bek zongin a bang hiam cih leh, numei le keima i tuahkhak thu in zong, numei le pasal na ka sem khawm ciatciat uh a, ka sepna uh zong kibangin, huita na leng zong ka tai khawm ciatciat uh a, amau sang zong ka tawl zaw phial ding ka ki-um a, ahi zongin ka khasum amau sang tamsak lo zaw lai hi. Numei tua ahih manin ah, hih feminist theology subject ah ka sinna uh a bang hiam, numei le pasal liangko kikim ding, liangko kikim ding, ka hamphatna uhte ko zong ngah ding hi ung a ci, numei le pasal liangko pen a kilawm a kikim ding, hih i hamphat ngah nadingte a ngah ding hi ung, numeite in zong hamphatna ngah ding hi ung cihna ahi hi. Tua kawmkal panin ah ka sangkahpihte pawlkhat ta leuleu in bang gen hiam cih leh, numeite in kha nei lo hi uh teh ci lai. Guai, ngaihsun taktakin hi lehang, numeite in kha nei lo cih ngeungeu zen. Ngaihsut huai mahmah e maw. Ka gei-a numei ka lawmte khat in nang am lo savat duh nei a ci. Am lo sabat a ci cia tel na guai. Am lo sabat i ciang deih taka i beng vat a ci nai. A ci nopna beng vat ci cianga amah meikhawng bang me lum phot ding, am phot ding tawh kiciang sa ai ven maw. A bet vat pen am vet lo sap vat a beng a ci nopna ai. Cia lamte kha am lo sabat duh na ia. Ci siau se. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mete numeite i hong kinengniam dan. Mete numeite i hong kithusim loh dan. Guai, keima tuahkhak thu zong gen lai ning. I ngam i lei ah mete tanu a neiten deih lo penin a pasal sihna khat nei leh a tanute a nu pen a nung lamah ciahsak kik in ah mete a tanu tawh zong ciahsak bek lo, a tanu pen a pa ten kem in ah a nu le a pa pen ki-it pipi in ah kingai pipi in ah a tanu le a nu pen kikhen mawk hi. Kei mittang ka muh ka tuahkhak thu hi. Tuate pen bang hiam cih leh i ngeina le i paunakte, i ngeinate in ah i numei hihna pen tua tanu pen a ta nei tanu hi ken tapa hi le pen tua ci het lo ding maw. Tua pen bang hang numei thusim lo i cianga i min a min a i ngeinate i paunakte numei nuai nel lua i cianga kitua ci kingamta hi veve sam hi ve. Ngaihsut huai ve. A pa a sih khit tak ciang a tanu le a nu pen koi a ciahsak, kei ngaihsutna bang hi le pen a ciahsak lo, a nih in ciahsak le hi sam. Tua a tanu pen a pate lamten kem pong mawk in ah mete a nu pen nung no ciahsak. Ko ta hi a ci a paten, a paten hi leuleu. Ta na leng zong kha 10 sitset sungah ka pai uh, ka gil sungah ka pai uh, ka o sitset na leng zong deih lo pen bang khat hi na leng zong na ta uh kei ung ci nuam lai pasalte lai ve. Tua ahih manin numeite pen bangzah ta in ah i paunakte in ah mete bangzah ta in hong kiniam koih cih pen ngaihsun in hi lehang tuni WM nipi ni in ah ka ngen nop thu in hih i Zomite pil ta lehang, Zomi numei neite siam ta lehang, hih thei khat nei ta lehang. Bangci kihih ngam lo, kipau ngam lo, kisem ngam lo. Bang hang hiam cih leh nang le kei in ah i paunakte i ngeinate niam koih lo mahmah ahih manin tuate in ah ei le ei pen hong kimuang zosak lo mawk hi. Tua ahih manin ah vaipuak lian khat na leng tavuan hong kipia le zong bangci na hih zaw nginge ding, ka hih zaw nginge ding khat na leng zong tuate hang i lungsim neu den ahih manin ah, tuate hangin ah i tha nem den ahih manin kei le kei nang le nang kimuang lo in ah sem zo kei ning e, hih zo kei ning e, hihte ka laisai kei hih zaw ding hi kei ci-in ah i lungsim ei le ei kimuang ngam lo in ah ki-om hi. Tua hangin ah i phak ding tan, i tun ding tan kitung lo mawk hi. I sep ding tan, mi i bat ding zah kiban ngam lo mawk hi. Kiban zo lo mawk hi. Bang hang hiam cih leh ei le ei bangci kineusak lua. Numei i hihna hong kiniamsak lua, i paunakte zong niamsak, i ngeina mahmah tu dong a pua lingleng lai ciang hong kiniamsak lua ahih manin ah bangmah pen en mi tungah tuanzawh nading a lungsim thakhauhna, thahatna, ei le ei kimuanna kinei zo lo mawk ahih manin mi i phak ding zah kipha lo a, numeite in thupi lua ka, mi ka phak ding zah ka phak kei uh leh i innkuan in mi i phak ding zah kipha lo, i pawlpi in mi i phak ding zah kipha lo, i ngam i minam in mi i phak ding zah kipha lo hi. Tua in bang hang hiam cih numeite pen ko le ko kimuan ngamna om lo, kiniam koih den ka hih manun a taktak hi leh inn sungah hong lamto numeite meng ko le ko kiniamsak mawk ka ci innkuan pen khangto zo lo hi. Tua ahih manin ah tunin bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh nidangin Kawlngam ah mete, Kawlngam ah siate hong pai-in thu hong ngetsak leh kumpi nasemte bang hi leh pen kumpinu nasepna ah ci-in min lo tangtang hi. Tua hun laitakin ken tel vet lo hing, bang hang kumpinu nasepna ah ci-in ah ka tel vet kei hi. Tu laitak hong uk pen numei hiam ci-in ka ngaihsun a zong ka siate kiang na leng a zong ka dong ngei hi. Hih pen tua ka telkikna le tua a thaka ka telkikna bang hiam cileh, Zonu Tongluan 2017na a kingilh siamah khat i hong gelhna sungah bang na ci hiam cileh, England gamah i kumpinu in a uk ahih manin kumpinu Victoria kici Queen kumpinu in a uk sungin, tua sungin ah i Kawlngam in ukna, amau khut sungah ei uk, hong uk ahih manin, tua a uk sung pen kum 63 sung bang ukin tua a uk sungah ei Kawlngam hong uk kha ahih manin, ei Zomite in ah tuni dong ciangin ah kumpinu nasepna ah kici lai hi ci-in kigelh hi. Kei zong Zonu Tongluan 2017 a ki-atna sungah ka simkhak hi ahih manin hong hawmsawn hi ing. A simkha zong om nuteh. I nuntakna sungah tua zah khatin hih kumpinu nasepna ah ci-in ah i hih, i cih zah khatin tua bangin numeite in kumpi na leng zong sem zo a. Ahih leh tuni in ei Zomi numeite in, ZCC numeite in zong hong pai ding i khangthak hun sungah numeite in sem thei lo ding hi, numei cih om tuan lo ahih man a sem thei dingte hi hang. I lungsim, i ngaihsutnate sangsak ding, i ngimnate sangsak ding hi hang cih pen tunin tha i kipia nuam hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah, mene, i nuntakna sungah i paunak le i ngeinate in hong neusek ta mah leh i Pasian in ah numeite thupisak hi. Halleluiah. Numeite thupisak hi. Tuni-in numeite bangzah ta in thupi i hi hiam ci-in ah ensukin hi lehang, ei numeite nasepna limlim pen hong kithusim lo bal hi khin kei. Paw vava lo hi. Kitel vava lo hi. Kidawk vava lo hi hang. Ahi hangin numeite nasepna ensukin hi lehang, bangzah takin thupi i hihna, bangzah takin manpha i hi hiam cih tuni-in lungngai khawm lai ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, khatvei in ka lungsim kitam zan in ah Pasian kiangah, Topa, hih bangin ah numei ka hih zong cih na lengin ah Pasian mawhsak ding na lengin zong i lungsim om kha ngei hi. Bang hang kei hih bangin om ka hi hiam cih zong hi. Topan, nang pen numei na hi a, na hoih na sem hi, na manpha na sem hi ci-in ah tha hong pia in tha hong dim hi. Tuni-in tua thu kong gen nuam hi. Numeite in ah bangzah takin a manpha i hi hiam? Hih tengah i en ni, i innkuan sungah mi i bat nop, mi tan i phak nop, i khanto nop a ahih leh kua thupi pen hiam cih leh, pate zong thupi a, pate i nuntak nading na zong a thupi hi. Ahi zongin a taktakin i delhphah leh i sikte en lehang pen bang hiam cih leh numeite na na hi hi. Numeite in bangzah ta thupi ahi ziau in i tel thei dingin gen hi lehang, ka nisim ka anhuante uh e, numei anhuan ngei lo om lo hi ve hang. Ka anhuante uh le, an ka huan ciang a lim ka huan uh a leh no an lim a ne ve uh cin. A lim lo ka huan uh a leh an lim lo a ne ve uh cin. Tua leh kua thupi pen, an lim ne a na thahat nadingin ah kua khut sungah om? Hi ziau ei. Hi ziau ei guai. Hi ciangah an lim, an lim ne mene. An lim i duh hia, duh. Kua in bawl? Hi ziau. Tua khit ciang en pak ni, i puansawp, tu na puansilhte uh, pasalte, papite na puansilhte uh. A taih man om ding, a taih man lo om ding. Kua sawpsak? Kua sawpsak hi maw ngai ve? Ka nasep uh a thupi a. Hi ziau khat nong sak uh hang a thupi a. Sawpsak kei lo no ang nin pi a biakinn hong pai di ve uh cin. Ai ciangah ka puansawpte uh zong no a ding ahi ziau bang khat ahi zenzen hang nak thupi lua hi. Tua khit ciangin ah en ziau ni, i tate sang a kahna kuan kithawisak? Pate pen bangci, Zon zong a zong ni ve. Pate pen i nisim nuntakna ding, i khantohna dinga a zong thupi lua. En ciang pate zong thupi lo hi lo ahi aw. Thupi lua hong zangtak mahmah aw. Thupi lua hi. Ahi zongin ah na tate a pattah keuhkeuh. Tu laitakin nu le pate in i mitsuan pen i tate hi ei. Na tate a ngak ngiungeu, i tate a ngak ngiungeu hi ve. Ahi na le, i tate kingak ngiungeu. Ka ta bang ci hong tung tam aw tu. Ka ta tun hi ci ci le bang ci hong tung tam aw ci. Amau gimna sa ei gimna zong tua ding ci na. A ngelsak, thu a ngetsak hi ve. I tate tungah kingah mahmah in, i tate lam en mahmah i om laitakin, tuate kua khut sungah om? Nute nupite khut sungah om hi. Pate in ah nau a kep leh ni khatin seh thum suah seh khat hong keppih zawh leh tam a kem mahmah hi a. Seh thum suah seh nih pen nute in ah kem hi. Tua ahih manin nute nupite ka manphat dan uh, na ngak ngiungeu, na i ngak ngiungeu i tate kua khut sung pan khangkhia ding? Nute khut sung mah pan khangkhia hi. Tua ahih manin tua a sang ka theih ma nangawnin ka anglum uh pan khangkhia a, ka gil sung uh pan khangkhia in, ka nungzang uh a kipua in, ka ang a kipom in a khangkhia tanote hi a, nute ka manpha mahmah uh hi. Tua hi mah i nuntakna sungah i Zo ngeinaten hong ci se mah taleh, ka manphat lam uh kitel, a kitel dingin nute khempeuh Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I manpha hi. Mi leitung mite muhna ah i dawk zuazua kei hi. Mihingte muhna ah ei pen kidawk zuazua lo hi hang. I nasepnate kidawk zuazua lo hi. Na inn sungah na pasal adingin thu na ngetsak ngeungeu a, na tate adingin zanin ah tho in thu na ngetsak a, na pasal a pianthak nadingin thu na ngen ngeungeu a, na pasal a lawhcin nadingin thu na ngen ngeungeu a, na pasal nasep a kuanzawh nadingin thu na ngen ngeungeu a, na tate sangkahna a cidam nadingin a tuahsiat het loh nading Topa hong kepsak in ci-in na khitui malte kengelhgelh in thu na ngen hi. I thu khitui malte kengelhgelh in, i tate i pasal ading, i tate adingin thu ngen ngeungeu in Topa nong dawngin, i tate i pasalte ahi ciang khatin hong tungto in, nang thungetna hangin na pasal zong nasem a kuan khia litlit thei zong na hi kha thei ding hi. Na thungetna hangin na tate a cidam sang a kah zo zong na hi ding hi. Nang na thungetna hangin na innkuan sung bek tham loin ah i pawlpi sung a cidam zong na hi kha thei ding hi. Ahi zongin tuni-in numeite i sepkhiatna pen leitung mitmuhna ah kilang valval lo hi. Ahi zongin tuni-in nute, nupite, WM te aw, mate, kei a kipanin ah ma manpha a sem na hi hi. Hihte in manpha ahi hi. Topan manpha sa hi. Na pasal na pianthaksakna in leitung na khempeuh a kitel tawh tua sangin kha khat manpha zaw ahih leh, nang nasepna bang hanga manpha lo zen ding? Nang nasepna, na pasal gualzawhna ngah ahih leh, na pasal picinna ngah ahih leh, nang na thungetna in bangzah ta manpha, nangmah na manpha lam i kitel dingin ka deih hi. Na tate a khuasuak theihna ding thunget ngeungeu, na cidamna ding thunget ngeungeute kuaman hong theihpih ta kei leh, kuaman in hong zakpih ta kei leh, i Topa in hong za hi. Tua ahih manin nute, tuni-in kei niam luan, kei bangmah hi keng, kei bangmah sem zo keng ci kei ni. Tuni-in mihing khatin na pian pen, tuni-in mihing khatin na suahkhiat ciangin ah man nei, Pasian in ngimna nei a hong piansak, hong bawl ahi hi. Tua ahih manin mihing khatin na pian khit ciangin leitungah nang bang mihing kuamah om lo hi. A kisun cih ciang bek om hi. Nang sep thei le nang hih theih bang a hi thei om lo hi. Nang pen nang bek mah na hi a, kei pen kei bek mah ka hi hi. Tua ahih manin nang le kei pen manpha mahmah i hi hi, cih pen ka gen nuam hi. Nai 5 ciang hi ven maw? Sapa bel themcik et pian kul dan hi. Ahi zongin ah tunin bang gen nuam, bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, i manphatna kitel in i hih tak ciang, i nasepnate manpha i pan mawk ahi ve. I manphatnate i kitel tak ciangin ah, i sep i bawlnate, oh, hih ka sepna in manpha i cih pen kitel pan mawk hi. Tua ahih manin ah ka thukhum nadingin ah bang deih lai ka hi hiam cih leh, Mister Drop a kici, mete, India ngamah missionary a sem masate tangthu tawh ka thu ka khup nuam hi. Tuate i nupa ka lungngaih ciangin ah nakpi takin ka khuasik multe tho in ah ka khasiat bang suakin ka om ngei hi. Hihte nupa nuntakna pen bang hiam cih leh, amaute pen, mete, amaute pen England ngam panin ah India ngamah veina le Pasian thu missionary sem dingin veina tawh a na kuankhiate ahih zah khatin, amau nupa in ah Pasian a it mahmah innkuan nupa khat na na hi uh hi. Tua kawmkal panin ah amaute pen tua hun laitakin vanleng cihte om kei le kilawm maw, a tangthu a gelhna ah tembaw tawh khual a na zinte uh ahi hi. Tembaw tungah khualzin, tembaw tawh khualzin ahih manin amaute pen gim mahmah in, a paikhiat zawh a sawt lo ciangin huihpi le nguahpite, mete, huihpi le nguahpite kinawkin a tembaw un tui sungah suang khat taihin, tua panin ah a tembaw nunglam kikek ahih manin a tembaw uh tui sungah lut ding a kipat laitakin amaute mi khempeuh si-in amau nupa pen suakta in ah, hih amau i a huh dingin ah tembaw neute hong pai-in amaute pen honkhia hi ci-in ah kigen hi. Tua kawmkal panin amaute na khualvazin a tomin gen hi lehang, khualvazin toto, khualvazin toto uh a, tua kawmkal panin ah amaute pen haksat gentheihna a kici pen kam tawh a kigen zo lo, haksat gentheihna pen na thuak kha, na phu kha ahih manin haksa sa lua mahmah uh ahih manin amaute a khualzinna uh ah amaute pen khitui naptui tawh om hi ci-in zong kigen hi. Tua kawmkal panin amaute hih India ngamah Pasian nasem dingin pai-in tua a pai kikal na leng zong, England ngam panin ah India ngamah a pai na leng uh zong bangci, kha 8 sung sawt hi ci-in kigen hi. Tuni in ah en hih teng pan Kawlngam i ciah, Malaysia panin ah hih teng i pai na leng zong, kal khat kal nih na leng zong gim kisa ngeungeu hi ve hang. Amaute vanleng tawh a tuang hi peuhmah loin, gunkuang tawh a tuangte ahih manun amaute gim kisa mahmah dingin ka um hi. Hihte nuntakna ka et ciangin ah, hihte nupa nuntakna ka en ah, tua kawmkal panin amaute a sawt loin a tomin gen hi leng, hih India ngam ahi Calcutta ah amaute na tung uh hi. Tua mun panin a pasal in ah Manglai hilhin, Manglai hilh bek tham lo, Lai Siangtho tawh hilhin, a zi in inn na teng semin, a hih theih zahin ma a panpih numei khat na na hi hi. Hihte nupa ka et toto ciangin, tua lo a sawt lo kum 2 khit ciangin, a pasal pen lamet bei zah dongin a ci hong na in, tua a cinat kim laitakin ah a zi pen a tacil ahi nau hong nei lian hi ci-in a tangthu ah kigelh hi. Ahi zongin tua laitakin a zi in kam khat beek zong phun het loin Pasian thu tawh tha pia in ah a om numei khat na na hi hi. Tua ahih manin ah hihte nupa pen a sawt lo ciang, a sawt lo khat ciangin amau i innkuan hi ahihna, amau in Pasian nasepna ahihna le amau innkuan tuamtuam tawh a nasep nadingte uh vil dingin ah a mission nasepnate vil dia kithawi laitakin ci maw. Tua Calcutta leiniamna munah tuite cing ahih manin, tui cing, tui cin tinte, tuite khangin tui cing ahih manin, ngansi, vasasi, hih mehte, mehngahte muatin om sihzeh in, tua hangin ah amaute sungah natna, cisa natna ahi zongin ah, hih ngilsan natnate ahi zongin ah, vei-in, in gim mahmah in mi tampi tak tua hun laitakin kisi zihziah hi ci. Ahi zongin amaute nupa in amau nasep ahi, a mission in vil ding uh om ahih manin, amaute nupa in pusuak khia in a mission te uh enin a kuankhia uh hi ci a tangthu a sung kigelh hi. Tua bek tham loin a sawt lo khit tak ciangin amau nasepna tawh kizui-in amau i a innkuan uh a kikhen loh uh, amau a innkuan uh a tuamtek a en loh a phamawh hun hong tung ahih manin, a zi le a tate lite pen mun tuam khatah omin, a pasal in ah ama nasep teng Pasian na semin om lai hi ci-in, a tangthu ah kigen hi. Tua kawmkal panin a zi in kum 60 cing nai loin a nuntakna hu hong bei-in Pasian in hong laksak ta hi ci-in kigelh lai hi. Hihte nupa, hihte innkuan ka et tak ciangin India gam sungah missionary a sem le a pai masapte ahi zah khatin haksat gentheihna pen kama gen zawh loh dongin gentheihna pen na thuak kha lo mahmah ding a, amaute i a tangthu genna bekah i sim teng zong i multe kimin, hih zah a Pasian na sem, hih zah a a citak Pasian na sem hi zen a maw, etteh tak mah si e kici hi. Zong etteh tak mahmah hi. Tua bang hun laitak a na leng a zong Topa ci-in a Pasian taisak het loin, amaute nasepna sangin a Pasian nasepna uh thupi sak zaw a, tuni dong ciangin a minte uh mang loin, tuni dong ciangin amaute innkuan nupa pen ki-etteh lai-in kigelhgelh lai mawk hi. Tua in bang hang hiam cih leh a sep uh Pasian na, Pasian na sem kha, a nungta Pasian na sem kha ahih manin amaute in ah bangci a minte uh mang loin mite i etteh dingin zong na om lai. Tua hileh hih mun santakah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh, a zi kum 60 cing nai loin ah hong nusiat tak ciangin ah a pasal in tam hong lo ngeungeu hi. Ka it mahmah ka zi, ka it mahmah ka zi, ka pum langkhat bek zong hi loin ka nuntak sungin ah ka thanem hunin ah tha hong pia denin, ka thanem hunin ah hong huh den, ka thanem hunin ah hong panpih den, ka langkhat hong panpih den ka zi na hi a, ka langkhat ah hong huh hong thungetna tawh hong panpih den ka zi na hi a, na lim bek hi loin ka tenna taktak ka inn zong na na hi hi, ci-in a pasal in tam lo ngeungeu in, tua khit ciangin a pasal in amah hih tengah om nawn lo hi, Pasian in la khin ta hi, ci hi. Tuni-in hihte nupa i mission nasepna le hihte nupa ka et tak ciangin ah ka lungsim nakpi takin tuni WM nipi ni in ah hong khoih kha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh numeite in ah a dawk velval i omsa, a dawk khat le nih i om thei sam hang, i nasepnate pen leitung mite muhna ah kidawk kha lo hi. Tuni-in na pasal a dingin ah na panpihnate, tuni-in na tate a dingin an na huan kheuhkheuhnate, na pasal a dingin an na huannate, na nisim na zingsim in ah innsung tansin na bawlnate, mi pawlkhat in ah hihte i nasepte numei nasep hi kici kha thei ding hi. Hihte a sep hangin ah i innkuanpihte in ah nuamtakin mapang thei-in, Pasian na sem thei-in, na sem thei-in lawhcing thei pan hi. Tua ahih manin nute, hih numeite i nasepna pen nak takpi, nak takpi in ah thupi mahmah hi cih pen i kitheih dingin ah ka gen nuam hi. Tuni-in hih Mister Dove te in ah, amah in ka zi panpihna hih ciang ka tung hi a cih zah khat mah in, tuni-in ei teng mahmah in zong, ko numei ka hihna uh tawh hong kiphat ngawp ka hi sam kei uh a. I paw i innkuan sungah i khantoh nop leh, i delhphah taktak leh, i sik taktak ngaihsun hin hi lehang, numeite, nupite ka hi uh hi. Pawlpi sungah i khantoh nop a ahih leh bang hiam cih leh khangnote hi a, khangnote hong thahat mahmah leh tua khangnote thahatna tungtawn i pawlpi pen hong lokzo pan na na hi a. Tua khangnote in koi teng pan hong pankhia a, a thahatna ding koi teng mun pan hong kipan hiam cih leh inn pan, nupite i tung pan, nute anglum pan hong khangkhia mah na na hi veve hi. Tua ahih manin ah i innkuan sungah, i pawlpi sungah i khantoh nop a, mi i bat nop ahih leh pen numeite pen ka panmunte uh pen thupi mahmah a, ko mahmah in zong ka thupi lam uh ka tel kei uh leh zong kikhangto zo lo, i khan ding zah kikhang zo lo na na hi zaw hi. A dawk taktak pen a dawkkhia hi leh pasalte dawkkhia hi. Pasalte ahih leh tun hih tengah pasalte pen nasem, vai khat peuhpeuh nei hi leh koi teng pan a nung pan kuan huh? A zi in. A zi in huh to ahih manin a zi cidamin, a zi i cidam takin ah hong sep theih ahih leh pasal pen thahat ding hi. I innkuan sungah zong, i pawlpi sungah zong a taktak a i dap phahpi ahih leh numeite mah kihi mawk hi. Tua hi mah i nuntakna sungah hih Mister Dove te i nuntakna te nupa ka et tak ciangin ah a pasal i picinna le a pasal i lawhcinna en taktak hi lehang, a pasal in zong ka zi ka langkhat panin ah hong pang den ka zi na hi. A lim bek hi lo, ka tenna inn taktak hi teh a cih ngeungeu zah khat mah in, tuni-in numeite in tua zah khat mah i thupitna zong tel ding hang a, i thupitna i tel khit ciang i nasepna zong a manphat lam tel pan i hih manin ah tuni-in numeite pen ka thupi mahmah uh a, zong nong thupi bawl uh leh zong a khial lo ding ka hi uh hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hih mene na khat peuhpeuh i sepkhiat tak ciang ko pen numeite phadeuh pen zong nuam baih, mene zong khasia baih. Mene zong nuam baih, zong khasia baih. Tua zah khat mah in ka nuam ding uh zong baih mahmah, ka khasiat ding uh zong baih mahmah zah khat in, innkuan sungah zong lawhcin nading, pawlpi sungah i ngam i lei ah a taktak i khantoh nading le i lawhcin theih nadingin ah i dap phahpi pen numeite ahi zah khat in, tuni-in numeite in zong hong kiphat kei ta mah leh zong i khasiat loh dingin zong ka gen nuam veve hi. Bang hang hiam cih leh i sepnate khempeuh pen, i hihnate khempeuh pen, ei sepnate khempeuh pen kuamah hong theihpih zenzen hang hong ciaptehsak ahi Pasian om hi i sepna. Ni tawp ni tak ciang nang le kei in i nasepna hong kilakkhiat ni tak ciangin ah, tuni-in nang le kei i nasepna hong kimu vava kei ta phial mah leh, mi muh ding zong i deih lo, i khitui naptui tawh i thunget ngeungeute, i ngahnate kuaman zong hong thei kei, nang thungetna hi hong kici kei ta mah leh, ni tawp ni ciang i nasepna bangbang thu hong kikhen hong kilak ni takteh, tuni-in nang le kei zong a sang dingte i hi hi. Pasian nasepna sungah neu ci om kei. I sepna tantan, i hihna tantan in ah, pi i hih zawh tantan tawh, na siamna, na hih theihna tantan tawh, na nasepna in Topa a lungdam a, tua in na kham lukhu ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni WM nipi ni in ah bang kong zawn nuam hiam cih leh, pasalte zong amau nasep om a, a thupi mahmah innkuan lutang ahihna tawh kizui in thupi mahmah a vaipuak khempeuh zong a pua pasalte hi a. Tua zah khat in numeite in i Lai Siangtho a huh ding cih zah khat mah in, numeite in kong panpih lo a, no zong a hi to thei zong na hi khin lo a, numeite in zong numeite bek zong a hi thei ka hi kei uh a, numei le pasal kipum khat in mete, i siapan ko bangin kimat liklek ding. Nga, ena, i kimat liklek in ah, i kipum khat takin, i sepna ciat ah, nang numei na sep hi e, pasal na sep hi e, cihte hi zaw lo, kei sep thei, ka pasal bang huh thei ding ka hiam, ka zi in A zi in ka pasal bang huh thei ding ka hiam mate. A pasal in zong ka zi bang huh thei ding ka hiam cih tawh kipumkhat takin i innkuan sunga, i pawlpi sunga, tua ei i nasep, ei i siamna tek ngawm khawmin i kulhpi ciang khawm hi lehang cih tawh tuni in WM nipi ni in ah tha a kipia nuam hi hi. Tuni i siamna teng khempeuh gawm khawmin i innkuan a ding, i pawlpi a ding, i ngam i lei a dingin ah i kulhpite ciang khawm ni cih tawh tuni in tha kipiakna a kihanthawn hi hi. Ka kampau khialh le a kilawm lo, kammal zat khialhte note le i biak Pasian hong maisak unla, a hoih sunsunte kei le a za mimal khat kimciat in nuntakpih a, numei i hihna in man nei mahmah ahih manin, numei i hihna in thupi mahmah a, a thupinate a sem dingin ah Pasian in a thupinate a sem dingin nang hong bawlin numei in hong piangsakna na hi zaw hi cih pen tuni in tha la khawm ding hi hang. I tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia kimciat ta hen.